in a hun nai puai. Lei a genthei van a nopna. Mihing in pâkcha lo maleu, Lalpa'n pâkcha lo ding ngai kin. A chawihoina la i sak ui chan chun a la hun sak i tin, program a ban a chia to ding kisa i tin, tun Bible simna nu a ha nei mawi ama hun pe zom kit ngal i tiu. Zingkal ka Bible chang sim ding chu Mathai bung 5 chang 3 apat chang 12 chan. A thupi: Tâng chung a thugen, Pathian mite hamphatna. Sim pan i tiu. Thagau ah tasam ahi lam kihete chu mi hampha ahiu, vangam chu amau â ahi ngal a. Lusûnte chu mi hampha ahiu, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, leigo hi lo ding ahi ngal un. Dikna ngai a gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh nêmsak ah um ding ahi ngal un. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Lunggil a thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha ah sak in um ding ahi ngal un. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lo ding ahi ngal un. Keima ziak ah min a hun hosiat ua, a hun sukgenthei ua, zo ah thuphalo zosia a hun hek phat ua leh mi hampha la hiu. Lim unla, kipâk tak in um un, van ah la kipâkman ding uh chu a lopi ngal in. Zia gual ma chun la ma ua jawlneite kha le a sukgenthei uh ahi kha. Lalpa'n a thu thiangtho ei malsawm piak ta hen. Tun, i kochuam sung ah vak kisaktu ding kul a poimaw puan ding um leh puan hun a hung zom ngal i tiu. Zingkal pha. Kochuamte Pathian in dam tak in ei mapui a, cholkâl khat ving ving ei maunate i sêm u, buaina bangma um lo in, tuni ama ni sagi ni, ama chawlni thiangtho ama ho leh be thei ding ah i um hi thil man tam hi, khenkhatte'n hethiam lo in, Pathian ni nangawn na tiang ah, umna a buai, thil dang ah buai tamtak i um sek lai tuni tiang ah, ama'n hethiamte â ding hun lopi hun man tam ei siampiak ziakin Lalpa chu lopina a vêl a vêl in chang hen la. Kochuamte lekha kithot khat a um a, zia chu hung sim ta masang a tin puan ding khat le ni um tawh, hung sulang ing ka. YVA Veng Lungphai unit ah kipat a kochuamte hetsak chialna khat a hung bawl u, zia chu hung sim thang ka. Young Vaiphei Association, Veng Lungphai unit, ti hi to the Chairman Secretary, EOC Veng Lungphai. A masan kochuamte zana chibai ka hun bûk hi. Zia chialna hi ngaikhawk ah kochuam inpi hiat ding ah ei la simdaw piak dingin dotna ka hun bawl hi. Subject ahile Veng Lungphai YVA a pat chialna leh hetsakna kiti. A hung tung ding tarik 24, tha 3, kum 2026 ni ah i khawsung ah mo thâkna program um ding ahina tawh kitawn in, sep leh bawl ding YVA khut ah koi ahi dungzui in, a hung tung ding tarik 23, tha 3, kum 2026 ni leh Pu T Lala in ah hawlsak ding leh sep ding poimawte sêmkhawm dingin, insuan tin ah mi khat bêk hung pang kei kei dingin chialna ka hun bawl e. Veng Lungphai YVA sek ah, Pa Thangkomang President, Pa Boipu Malsawm Secretary, YVA te'n, YVA tha a chial u chuleh kochuamte leh kochuamte, insuan tin ah mi pakhat bêk, nu ahiloleh pa, pa ahiloleh chate khat bêk, nungak tangval khat bêk, khat bêk pang tei tei ding ah chialna hung bawl hi ngaikhawk in, zing hi zing hi ding ahi ta, buaina umlo chun zing ah Pu T Lala in ah hawlsak ding ti kha chialna hung bawl dungzui in hung gen sawn hi'ntin. Zan nitâk in kochuam local committeete meeting a kinei a, zia chu la gen tâksa gual in Pa Paulunthangte inkuan kochuam a lâkna kidotna bawl dungzui local in a kingaitua a, buaina umlo ah, buaina ti chu thil dang gensak umlo ah, lâklutna kituak tak a mat thei ding ahi dungzui in, tu zingkâl in a lâklutna kin nei dingin kisa hitin, a la luttu dingin Upa J S Kailal local chairman hi ding ahi. Chun Pathian in eimau ei pui a, kochuam hi hun lam i manaw a, Ka hetkhial lo ahi chun i kochuam mi hun chomcha kikâl sung ah in zia zat kilalut di kuama khawdang le um ngai ding le ka gingcha pua. Pathian ei malsawm a pun lam i man a, a kiam, i kiam hun le chung um tho nan tin hile tu leh tu zing dinmun a hin thagau lam in le i pung a, taksa gam in le sep khawmpi ding Pathian ei pe zel, ei piak zel ziakin Pathian chu lopina a vêl a vêl in chang inla. Danpha leh conductor in hun a ti hun hun leh ama'n a sak dan dan in zia inkuan lâklutna program hi a hun hung suawng dingin conductor i vak hetsak kit hintin chun, kikhop pel pel hileh amau hin in thak le a sak ngal uh ahi. In thak le hun sawtpi thakhat leh kin lam a la sak ui ta. A nai pen a green khu ahi. A chung green pen khu di khop kikhop pel phat leh a luana le nei ngal ding ti ahi ziakin, kochuam mipite kha in nei nu'n khat vei zan khan le a chial ta. Nu Ngaihoite in lua zan khan le a chial ta. A vêl a vêl ah ken kochuam mipite het ding ah chialna ka hung bawl kit intin, nupi papi a tam thei pen kikhop pel pel leh chia suk a, amau in lam in latna leh in luana mang thei dingin kochuam mipite a tam thei pen chia dingin ka hung hetsak kit hile phan e. Zia in luana leh in honna, in latna leh in luana program ei matpi dingin Upa Kaitinthang, bial upa hi ding ahi. Zia sia chu ken tu zingkâl a het leh mipite het ding ah ka vak sim thâk leh chialna ka hung bawl thei sun hile phan a, bang hem vak gen tin lo, vak gen ding poimaw hetmil khâk um chun dan lam leh masang in le kihetsak kit thei hile phan e, a kipâk e. A dang um talo hintin, tun la pute'n la pakhat ei la hawlpiak in la tin un, Pathian chawihoina la khat a sai tin un thawlawm dawl ding hi. Tun, zia masang ah chun la pute'n la ei la hawlpiak sung un, tun zingkâl thawlawm ei latpiak ding, Upa G.S. Kailal local chairman ti pen kha, ama hun lâklutna program le mang ding hi ziakin, nitâk lam a pa tawh kisângtua dingin, zingkâl thawlawm ei latpiak ding Upa Paulal ahi ti chu ka vak suk kit hile phan tin, tun la pute'n la mu leh Pathian chawihoina'n la sai tin un, thawlawm ei lâkkhawmpiak dingin nungâk lam ah, nungâk Munpui leh nungâk Florence in thawlawm ei lâkkhawmpiak leu chun kipâk um in a. Tun, mipite i bawn u ding i tiu in Pathian chawihoina'n la khat a sai tin, nungâk Florence leh Munpui thawlawm lâk. Pathian zana in malsawm tiu le. Lungsiattu Pathian, ka hinnau ei enkoltu leh ei vengtu Pathian, tu i chan tiang ah buaina tuak lo le, tina la âng sung lei hawi lim ah, aw Lalpa, nangma lalgam ah manawt thei zel thei ding biang lawmpai ko sawmte, ti tiang lei pui ding a zan ka kipâk, ka kipâk chu hung kum masa hi. Lalpa, ka hinnau hi nang a hi. Nangma â ding kipe phal zel thei ding taksa thagau lei malsawm hi ti kichian tin ka mu zing a, la kipâk thu gen kit ing hi. Tuni hi la âng ah Lalpa, la thei ding la pulpit la maichâm ah Lalpa, la thei ding hung kikoite haw zosia hi, puan a thai vai hi, Sunday collection hi, maichâm, Lalpa, nangma chanvo hung pete zosia hi, Lalpa, a petute kipat dingin malsawmna Pathian malsawmtu dingin hung malsawm dingin la panpina hung dot kit hi. Puan a thai gate haw zosia leh hung sawitute'n nangma a hung piakna bang a in ah, Lalpa, na huan a thai zosia leng an, nangma lalgam â ding ah a insung siam theina ding ah, Lalpa, la kikolna ding ah Lalpa, na um sun zosia la ding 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 la panpina hung dot kit hi. Lalpa, sum la pai kituak khawm zosia haw hi leng an, Lalpa, na khawvel siam paisa hi maleh, mihing â ding leh thagau gam â dingin ka panlâkna leh Lalpa, nangma lalgam nasepna man ahi ziakin, zaw sum zosia leh hung sawitute zosia'n a kisiamna bangin nang in malsawm kit la bang ka panpina hung dot hi. Tiang lo bangkim zosia kipan nangma ei malsawm ah, nangma â dingin panlatute ka hinnau ei suhat ah, taksa thagau ei malsawm kit lo dingin, Kalvari thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa Jesu Khrista min in ka hung ngen hi. Program a ban ah chi to ding kisai tin, tun lalutna program mang ding hi, lalutna i matpi ding, Upa J S Khailal, local chairman, ama hun pe zong kitna le tiu. Pathian i masa, nangma i gen gual in, kochuam hung kibel to zel in i um a, tu zingkal hun in le, Pa G Pauvunthang leh a inkuante ei biakin a hung lawi ta ding ah, lâklutna program mang thei ding ah Lalpa'n hun pha ei piak ziakin, lopina leh chawihoina ama i va pe masa hen la. Amau hung kipatna ahileh i hetsa chiat hileh le, Evangelical Baptist Convention Church a pat hung kipan ahi ua, Centre Lamka la kikhawm ahiu ti hi ka va gen sawm kit hen la. Dan leh amau kha pulpit âng lam ah hung kodok ding ka hi. Amau kha lungsiat tak a hung kikhawm thei chiang kha la hung zuan dingin a min a min u hung ko ding ka hi. EOC i khawmpi dan in, mimal hem, inkuan a hem, EOC tualsung kochuam ah lut nuamna a nei chun, kochuam a um a pawtdawna kochuam ua lekha pia'n, pe masa'n tin, zia lekha chu xerox copy bawl in, a lutna ding kochuam ah committee ah chun kidotna lekha biodata tawh piaklut khawm ding ahi. Lut phal ahi chun pastor hem upa hem in a lâklutna puanlatna a nei sek ding ti ahi dungzui in, tuni hin i unauteu hi ei lak ah um khawm ta ding member piting ding ah a hung kidotnau hi zan tâk in local in a kingaitua khawm a, lâklut thei ahiu ti ahi ziakin tuni hin lâklutna program mang ding i hiu. Amau lungsiat tak in pulpit lam hin ei hung dindok kit leu, Pa G Pauvunthang, zaw le Thiankim, wife of Paulunthang, a zaw le Pautinlal, a zaw le Chinghoivung, ama chu Gampam a um a, zaw le Lamzarzo, Thangminlian. Thangminlian kiti he chiat diu, Thangminkawi i la het sek u kai a. Kipâk um a. Tuni hin amau inkuan, Pa Zing, Pa Vunthangte inkuan hi, EOC Vengnuamphai kochuam member piting dingin lâklût ahi tau ti ka puang ahi. Lalpa'n umpi intin, amau â ding ah pausapiakna ka nei masang in, amau hi khanglai ah kimang theite, tuni kipat in kimang pan thei ta'n tin u, a biodata ua hin sawm ah khat pi ahiu a, thununna um khat le a um puau a, kochuam member piting ah buaina nei khat le um lo, kochuam ah na mat thei vek ahiu ti le ka va puang lang kit a. Department tin in tuni kipat ah dawl ding a thaw zosia le dawl thei ta'n la tin u, amau le hamphatna kochuam ah pat chan ding dawl a um le le amau le chang khawm thei ngal ta ding ahiu ti ka va puang lang sawn kit ahi. Pauchapna nei ka. Lalpa, sawlchâkte hun lai in Peterte, Johante chanchinpha gen in Galili dil pang vel leh gam chuam chuam in a vâk ua, gingtu a kibelap to zel ua, tuni hin Lalpa, amau'n le gingtu tamtak biakbûk khat ah nangma ho ding ah kochuam a la kikhawm khawm thei ua. Zia gual ah chun Lalpa, EOC Vengnuamphai hi belta hilo maleng un, nang in tuni tiang ah la thagau in lei mapui a, kochuam member hung kibelap to thei zel a, lei puihuainate ziakin la min ka hung chawihoi ahi. Tuni hin Lalpa, ka unauteu, Pa Zi Paulunthangte inkuan hi a umnau masak kochuam ah a kimatchâk gual uh a hem ahiloleh kivaipuakna kisâng neucha cha um ding ahi. Ziate hawi le amau'n le a hetthiam uh, zia EOC dan bupi kithung leh local kochuam in zui ding ah kisiamte haw a kituak tak ah zui theina ding un a lungthim uh nangma'n ei siam phat piak a, kochuam ngainatna tawh, thagau lam malsawmna tawh, taksa lam malsawmna tawh a don theina ding un amau â dingin ka hung pauchap piak ahi. Tuni kipat hin Lalpa, mi thak hitalo in, malzin hitalo in, kochuam member ahi tau a. Tuni kipat hin Lalpa, nang in zia biakin sung ahi thagau ah hing tak ah kochuamte chawm thei ding ah thagau lam malsawmna pe zel dingin le la malsawmna leh la umpina ka hung dot piak ahi. Ka kipâk ui, nang in ka program lei zawpi ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen kit hi. Bangkim la min lopina dingin ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Aw, vak kichibai hi ti ua. Chan chi ta aw le, chia thei ta'n la. Lalna program mang zo ta, tun Sunday School lam lut to ding hita. Min lamte hun pe tin, min lamte'n min a lam zo zo leh Sunday School hotu pa Kapoi ama hun zom phat ta dingin, hun tawp chan a dingin, ei hotupa hun pe dok tau ahi. Pathian hepina i dong a, tuni tiang ah Sunday School sunzawm theina lai ding ah hun pha ei petu Pa Pathian lopina masapen in pe hi. Tukum ah i zil lai uh, Sawlchâkte Nasep bung 2 châng 47 a gen gual in, kochuam masawnna lam i manaw a, nisin in kochuam ah mi Pathian in ei belap piak zel a, nisin in hukdam ah um dingte chu nungzuite lak in Pathian in a belap zel hi a tina kha tawh kituak ma ma zing a, Pathian lopina a vel in vak pe kit uh hi. Awle, tu zingkal in hun kisung sawn ahi ziakin hun sawt la lo dingin kisingsa hitin, Sunday School zillai uh hi zillai pakhat bep hile le a sau thim ten ziang a, ziak ah chun, hilchian bu'n a gen gual gual hin, a kep a kai hi gen khel da hi tin, a châng a châng in gen chian zung zung hi tin zo ziang dingin, poimaw i saknate hi compare bawl thei ding a um ahileh compare bawl hi tin, neukhat vak hilchian ve zek dingin kisingsa hi tin u, zillai u lut pai dingin kisingsa hi tin. Tuni tarik 22 Sunday hi zillai palina a lut ding hi tau a, Nasepte bung 2 châng 14 apat 36na kikâl hi zil ding hi ua. Zia hin a leng a huap suak a thupi chu Pentecost ni Peter thugen hi hi ding ahi ti hi a masa'n i vak gen la tu en la. Zia ban ah chun châng vop dingin Nasepte bung 2 châng 32na hi hintin, Jesu chu Pathian in a kaitho ta'n, zia chu ka leng ua hin a hiatpitute ka hiu hi, ti hi ahi. Awle, bang dang gen tamlo in zillai lut zing dingin kisingsa hi tiu. Zillai palina, châng 14na hin, ahin Peter chu 11te tawh dingkhawm in aw ngai tak in a kiang un thu a hun gen ta'n, Judea mite leh Jerusalem ah chêng zosiate haw, zia hi a la hiu inla, ka thugen hi ngai un, ti in, ahileh, ama mi dawilo, Jesu panpi ngamlo ah, thumvei hi la phatsan ta Peter khan, Thagau Thiangtho, Pentecost ni Thagau Thiangtho hung chan phat a khan, sawlchâk 11te lak ah pat ding dok in, mipi 3000te ma-âng in hangsan tak in thu hung gen pan ta hi. Ama hin a thugen patna dingin mipite, a thugen mipite bildaw a channa dingin vaidawtna du thiam tak in a gen masa hi. Peter lawi upa hina hi, a masa khan, Juda thasâng ding a têlnau khan a khatveina hi a panina chu tuchung ni hi ti hi, châng khat ngai vak gen chian thei dan hi en la. 12na ka tina, châng 12na i vak gen chian thei dan uh hi en la, 15na lut tha kit i tiu. Ziate hi la ginchâk gual lo zu kam ahi puau hi, zingkâl dâk 9 bep ahi nalai ngal a. Zia hi Peter in a gen ahi. Châng 13na khan mi khenkhat in Pentecost ni thagau changte hi zukham ahi ti in, a la hekhial in, zukham in a la ngo a, zia chu Peter in sukthiamna a neina ahi. Zingkâl dâk 9 bep ahi nalai hi ti hin, bang hem vai ma tak ahi nalai a, Warren W. Wiersbe in a gen dan ah chun, Juda kulmutte, Juda kulmut a ti hi, hei tiu maw, hei chi ti tiu maw. Nupi lam a ten, heu e, kulmut ti ti hi, pa upa deu ahi maw. I het u poimaw hi, upa lamte'n chu het di sau in koi hitin. Neukhat vak gen ka, sakhua kipumpiak ah, sakhua dangte le ngai theilo, extreme tak a chiate haw hi kulmut kiti hi aw. Sakhua dultui ma ma leh kipumpiak zing thil dang hi ngai thei bêk bêk lo ah, hitobang a la chiapite, extreme a chiapite kha genna hi deu ahi. Ziate chun, Sabbath ni leh kût ni thiangtho ah hin, zingkâl dâk 9 vel leh dâk 9 masang ah hin, bangma ne in a dawn ngai pua, ti in a la gen a. Zia dungzui chun Pentecost ni hi Judate pawl tâk kût ahi ziakin a ni thiangtho uh hi, dâk 9 masang ah hin, bangma ziate hinle, a zu dawn hun ahi pua, a kham hun le hi nailo hi ti in a gen chian ahi. Zia zu kham a ngawteu hi zu kham hilo in Thagau Thiangtho a chan ziak ua lim leh kipâk ahi ti um ahi, tin a gen chiat piak ahi. Zia hi amau bep hilo en le mi khenkhatte maksak gual ahi, mak i sakna ding chu khawvel ah thil tung ngailo, mipi, mi honpi lak ah Thagau Thiangtho mak tak ah khatvei a channa hi ziakin mak a sak hi oi ka hilo ahi ti chu i vak gen nuam a. Chun châng 16 leh 21 kikâl hi Thagau Thiangtho thu jawlnei Joel in a gen mawk ti thupi ma ngai zia kikâl hi vak gen diu a. 16na in, zia hi jawlnei Joel in a gen kha ahi zawi ti. Jawlnei Joel in a gen kha bang a hem, ni nung tak leh mi zosia chung in ka thagau bun thâng ka tin a ti. Mi zosia chung in ka thagau bun thâng ka ti hi. Joel in zia gen hun hi, jawlnei Joel bung masa lam kha en leu chun, a lungnatna ziak ah Judea gam ah khawkhâl nasa tak a tunsak a, khaubepi khauphâkte leh lungte'n a thaichiteu ne zo in, haksa tak a tun lai hi. Zia tak hun a ding ah khan ginchâk theilo gual himaleh, ama hin mu lawk in, zia hun di tak chuleh Pentecost ni hung tun di tak leh, mite kisik in, kilungtup tak in kisik in Lalpa kengbul ah pauchap tak ua leh Pathian gaingamna chang intin, a gam uh dam intin, zia ban chun Pathian thagau thawlna, Thagau Thiangtho but thâkna a chung uh tung ding ahi ti hi Pentecost ni hi Joel in a mu lawk ni ti genna chu ahi ti hi i gen thei dan hi en la. 17na hin Pathian in ni nung lam leh mi zosia chung in ka thagau bun thâng ka tin, tichun, la chapateu la chanuteu in thu gen intiu in, la tangvalteu in kilâkna mu intiu in, la teksiteu chun mang in mat in au ti hi. Zia châng hi vak focus phot i tin, 17na hi. Ni nunung a ti hi gendan chuam chuam in a gen u. Zia ni nunung ti hi Jesu thawkitna nung a gen pawl leh, Lalpa vaihawmna ni a gen pawl leh, Jesu hung kitna ding a gen pawl, gendan pathum um a, zia lak ah chun New American Commentary, page 111, 12na chun, a gendan ah chun, zia hi Jesu hung kitna ding genna hi ti in a gen ahi. Mi zosia chung in ka thagau bun thâng ka ti hi, ahileh mi zosia ti hi khawvel ah mi um zosia genna hi pua. Zia ban ah chun zia Pentecost ni hun ah Jerusalem ah um zosia le a huap diak pua. Zia tak ah hin a gingcha zosia maw, khenchuam umlo ah, Juda, Gentile, chuleh a têk a khang, numei pasal leh suak leh suak lo, khenchuam umlo ah mi zosia ti lam ah a genna hi ti kha kichian tak in het thei in a um ahi. Chun zia hun ah Thagau Thiangtho a chan dan ding uh hi mi chuam chuam chung in, age group chuam chuam chung leh mi pawl chuam chuamte, class chuam chuamte chung in kibang pua'n tin, a nasep dan le kibang pua'n tin, chanu chapate'n thu gen in a, chuleh tangvalte'n kilâkna mu intiu in, teksite'n mang in mat in a ti'n a gen a. 18na hin vak lut suk le hin, suak numei leh pawsalte'n le chung in le Pathian thagau hi tung intin, amau in gen lawk de hi. Pathian Thagau Thiangtho hi mite chung ah tun tak leh thilhitheina pe ding ahi, thilmakte bawl thei in nau ti ahi kha. Chuti ahileh amau hile suakte nasan inle thugen lawk ti chu a um nailo, hung tung ding thute gen lawk thei ding ahiu. Zia tawhbang thilpiakna chu chang ding ahiu, ti ahi. Chun 19na, chunglam van lam ah chun thilmakte, nuai lam lei ah teptenate musak ing ka tin, thisan tawh mei tawh meikhute tawh. Nisa chu thim suak intin, thapi thisan suak in a, Lalpa ni thupi leh lopi tak a hung tun masang ah chun, ziaphat chuleh kuale Lalpa min lam tapo chu hukdam in um in au, ti kha. Zia châng kâl thum hi a lam in vak gen buai tin, zia phat chuleh ni nunung tak leh thil tung ding hi, 19na hi, 19na hin a gen a. Zia hi mi khenkhatte gen dan ah chun, Jesu hung thi a cross khetden a um a, Jesu thi a, thimpi zing haw kha ahi ti in a gen u. Zia ban ah chun, Pentecost ni thiltung kha hi in a bel kit u. A tawpna pen ding ah chun Jesu hung kit a vaihawmna ni masang a tung ding in a gen a. Ahileh, châng 20na hin bangtin a gen em? Nisa thim hung suak intin, thapi thisan suak in a, Lalpa ni thupi leh lopi tak hung tun masang ah chun, ti in a gen chian ma ma a. Zia tawhbang ah thilmak leh lamdang khawvel ah tung ding hi tuma'n le i het zing ding, i la het tak ding uh ka gingcha, khawvel tung ngailo, luipi bang thisan a luang kiti a tak tak in a la um ta. Zia kha a tak tak in hung tung ding hi ti a gen a, khawvel tawp ah Lalpa Jesu vaihawm ding a hung tun masang ah zia hung tung ding hi ti hi a Bible châng 20na ma ma hin ei gen piak ahi. Gen dan chun chuamte chu commentary chuam chuamte chu thu chuam in tel. Zia phat chuleh kuale Lalpa min lam tapo chu hukdam in um in a, 21na hi a gen a. Zia tawhbang hun ah chun ahiloleh Lalpa min lam ti hi kawk nei ah a gen ahi, umzia nei ah a gen ahi. Lalpa min lam ti chu Sunday school ah i min lam gual u va lam khai lai zang lo in, kisik ah Lalpa kiang ah thupha chawi ah, ama kote tina hi ti kha, ziate chu, zia tawhbang hun haksa leh vaihawmna ni ding hun ah chun, Pathian hemil pua'n tin hukdam ding ahiu, ti ahi ti lam pang khan gen le hin hoi dingin ka gingcha. Awle, nang haw Israel mite haw, 22na gâlkai tiu. Ka thugen hi la ngai un, Nazareth Jesu Pathian in a hetpi kha, ama mang in Pathian in la kun thil lopi tak takte, thilmakte leh kipteinate a bawl a, zia chu nangmau ngei in le la hetsau ahi'n, 24na chan ah hin, lam khat in vak gen gual tiu. 23 ah, zia pa ngei Pathian in a gêl zawsa hetlawkna dungzui ah a khut ua piakdaw um chu nanghaw'n dan pawlam umte khut in cross ah khengen in la that tau a. 24na, himaleh, ama chu thina'n a tuktan zaw ding gual ahilo ziakin, Pathian in thina kipat in tandok in a kaitho kit ta, ti chiang hi khatvei thuna lam in vak gen gual tiu. Zia tak ah châng pathum in a khaikhawm pen chu bang a hem i ti chun, zia tak zosia genna hi, zia tak ah a genna pen chu Jesu thina leh thawkitna hi a gen nuam ahi. Zia Jesu thina leh thawkitna a gen nop zing lai in, Pentecost ni, thagau hung tung pen hi, Thagau Thiangtho hung tung pen hi Pathian hetpi a hung tung ahi. Peter in Israel mite kiang ah, Israel mite kiang ah, Pathian in Lalpa Jesu mang ah thil lopi tak tak, thilmakte leh kiptenate kha amau kiang ngei in Jesu mang in a la bawlpiak a, himaleh le, ama Jesu ngei kha amau in Rom mite dan pawlam ah um a ti pen hi, i vak hetthiam thei dingin, zia tawhbang in vak gen le hin, Jesu Juda mite hi, Juda mite dan nuai ah kha ama thi ding thutanna hile gen ding hi kilawm tak ahi. Ahiziakin Judate dan pawlam ah, Juda lalpate khan, thiampu lalte khan, keiun mi that theina ding dan ka nei puai ti kha i het thei ding cha. Chuhileh Romte khut ah khan a piau a, Judate dan pawlam ah cross ah khetden a um ahi. Zia kha Rom mite khut ah Judate'n a khetden uh ahi ti ahi chu. Himaleh, Cross ah khetden a um Jesu kha Pathian ahi ziakin, thina'n a tuk tan gual lo ahi ziakin Pathian in a kaitho kit a, zia thawkitna ziak ah chun, zia a thawkitna chun, Jesu'n a zep zosia kha Pathian in a pompiak hi ti a etsak hi. Chuleh khonung zel a ding ah le Apostleten zia Nasepte lekhabu sung ah Pathian thu a gennau Jesu Khrista chanchinpha a gennau hi thawkitna hi thupi pen a bul patna leh pansan pen a a nei to zel uh ahi ti kha, a vak gen vang hi ti kha, i gen thei dan hi en la. Chun 25 kipat 28 hi a lawm lawm in, a thu pakhat a chia thei ding hi a lawm lawm in vak gen ti. David in a chungthu chu zia gual hin a la gen a, Lalpa chu ka âng in ka mu zing sek a, ka kichawnlona dingin ama chu ka changlam in a um a. Tichun, ka lungthim a kipâk a, ka lei a lim hi, ka taksa le kinêm in a, kinêm tak in chawl in a, ka thagau chu mithi khua'n nusia pua'n la tin, la mithiangtho chu a mut mang ding le phal diak pua'n la. Nang in hinna lampite chu lei kawkmu ta'n, nang in la mêlmate, nang in la mêl ah chun kipâkna'n ei sudim ding la hi, ti'n la gen hi. Awle, zia tak ah David in a chungthu a gen ti hi, kuama chungthu dang hilo in, i Lalpa Jesu chungthu hi David in a la gen a, Peter in, David in Lalpa Jesu chungthu a gen hi a tâk lang ahi. Ka âng ah ka mu zing sek a, ka kichawnlona dingin ama chu ka changlam in a um a ti pen hi, Lalpa Jesu'n a gen ahi. A âng ah um zing, a changlam ah um ti hi bang ahi diam ti hi vak gen tiu. Zia i hilchian gual, hi detail in gen kile le, hitin ka vak sulang nuam a, poimaw ka sak ziakin. Zia hun ah Peter in David thugen a gen hi Lalpa Jesu'n a gen hi, David in Lalpa Jesu kamsuak a gen ahi. Zia chun Lalpa Jesu'n migilote tatna ding ah haksatna gentheina tincheng a thawk a, cross a thi ding hun tiang inle, a thawkit tiang inle, Pa Pathian hi a panpitu leh a protection leh guidance, a protection leh support tu chu i Lalpa Jesu, Pa Pathian hi. Pa Pathian in Lalpa Jesu hi a umpi in, a kaihuai zing a, a panpi zing hi ti hi, zia tak ah ka changlam in a ti hi. Changlam kiti hi mun ni mun thum a mu di a, nung lam ah a kawksak dan hi le chuam ahi ziakin hi tak in chutichun vak gen chian i ti. Bangma kim zo ding ah puitu chu Pa Pathian ama kiang ah um zing ahi ti kha a suklat nuam ahi. Tichun ka lungthim a kipâk a, kei le ka lei le a lim hi, ka taksa le kinêm in a chawl in a ti pen hi, a thi inle Lalpa Jesu chu thân a thi chun le Pathian umpina chang ahi ziakin thamuang tak in a chawl ahi ti kha ei suklat piak nuam ahi. Ka thagau chu mithi khua'n nusia pua'n la tin, la mithiangtho chu mut mang ding le phal diak pua'n la. Zia Pathian chapa Jesu Khrista hi mithi khua'n tu tan lo ding hi a tina hi. A ziak chu Pathian ahi ziakin thina'n a tuk tan gual lo ahi. Chun, la mithiangtho chu a mut mang ding le phal pua'n a ti pen hi, Lalpa Jesu taksa kha, van taksa hi, Adam suante gual a lei sim le kik kik ding ahilo ziakin, lei ah kha mut mang ding chi hilo ahi. Ziak ah chun Lalpa Jesu kha a taksa ngei in a tho kit hi ti a chetna le zia lai masa lam ah khan tampi ni 40 a kilâk sung khan evidence tamtak a sulang ahi kha. Zia kha genna hin vak gen i tiu. Nang in hinna lampi chu lei kawkmu ta'n, nang in la mêl ah chun kipâkna ei sudim ding la hi ti'n a gen hi ti hi. Pa Pathian in Lalpa Jesu chu hinna lampi a kawkmu ziakin, midangte zosia â ding ah hinna lampi kawkmutu in a pang hi ti a genna hi. Chun, zia hi David tawh hetkâl ding dan a um zing ziakin Peter in David hilo in, Lalpa Jesu'n ama chanchin, David in Lalpa Jesu chanchin a genna ahi ti kha. Lalpa Jesu hi thina tup tan gual lo a thokit ahi ziakin, hinna lampi kawkmutu etton ding hoi tak ahi ban ah, David kiti ahileh chu, a thi Jerusalem ah vui in ama thokit nai pua, tu tiang in mite â ding ah hinna lampi kawkmutu dingin a tung puai ti kha a genna ahi ti va gen ti. 29na gâlkai kit i tin u, ka suapi Israelte haw, i suantu bul uh David thu ah hin, la kiang un hangsan tak in ka gen ngam hi. Ama chu a thi ta'n, vui in a um tai, chuleh a thân le tun tiang in i kiang un a um nalai hi. Zia tak ah hin Peter in David thu a gen, David thu a gen hi David in ama chanchin a genna hilo in, Lalpa Jesu a genna hi zaw ti a kichet theina chu, David chu ahileh a thi kha le kichian tak a het ahi, vui in a um a, Jerusalem khawpi ah vui in a um a, a thokit lo ahi. Ziak ah chun Lalpa Jesu genna hi ti chian tak a hi, tak a hi mu chian thei hi. Ama kha jawlnei ahi ziakin Pathian in a kiang ah gen chu ahi'n, ama khâlbe piang ngei chu a lalchutpha chutcha dingin a kihâksiam hi. Ama kha jawlnei ahi'n ti hi Lal David ahi'n tilo ah, jawlnei ahi bang a ti ti ziang a hem a ti theina point hi vak gen i tin uh. Sam 16na, châng 8 leh 11 kikâl ah khan Lalpa Jesu a thi a thawkit ding thu hi David in zia hun a khan a la gen lawk a, Pathian hetsakna in, Jesu tha a um ah a thawkit masang khan a la gen lawk ta. Chun Sam 132 châng 11 ah khan, ama phunggui ah Lalpa Jesu hung piang ding ahi ti hi a la gen chian kit ahi. Chu ziakin ama hi jawlnei ahi a ti ahi. A ziak chu bang hem? I suantu bul uh David i ti hile, châng 29na i suantu bul uh David a ti hi, en kit le hin, suantu bul hi David hi hun dang ah chu ti ngailo ahi. Ahileh bangtidan a, bang kawk ah suantu bul David ti Peter hin gen a hem ti hi, neukhat vak sui thuk zek le hin. David chu mi masa le i pua, leng masa pen le hi dik lo ahi, bangtidan suantu bul ti thei em ti. Juda kha lal nam ahi dungzui in Jesu hung pianna hi, lal phunggui a hung piang ahi. Lal phunggui Juda lal nam ah pat piang masa pen, lal masa pen chu David ahi ziak ah chun Lalpa Jesu khâlbe a piang ti a vak gen kha, Lalpa Jesu khawvel hukdamtupa hi David phunggui a hung piang ahi ti a suklat nop ziakin i suantu bul ti pawlkam hi a mang ahi ti kha, vak het ding le gen lian la. 31na, zia thilte i mu lawk in David chun Khrista thawkitna chu zia gual in a la gen hi. Ama chu mithi khua nusia in um pua'n a, a taksa chu le um dik pua'n a, ti ahi. Zia hi David in Sam 16na a gen chet kha ahi. Zia chu ahileh a thi ma ngei ah a mu lawk, Pathian hetsakna a gen taksa gual ah khan la mu lawk ahi. Midangte lei a sia mihingte gual ah thân ah, Sheol ah a thagau kha um den lo ding, chuleh a taksa lei a sia lei a kit kit ti kha ama chung ah hilo ding. A taksa kha thân in thina'n tu tâk lo, ni thum ni thawkit ngei ding ahi ti kha David in, Peter in kichian tak ah David pau kam apat i va gen ahi. Jesu chu Pathian in a kaitho ta'n, zia chu ka leng u hin hetpipite ka hi hi. Peter pau kam ahi kit a. Jesu kha Pathian in a kaitho ta'n, hetpipite ka leng un ka hi a ti hi. Peter in ka leng un a ti hi, ama bep hilo in, nungzui 11te leh zia pindan chungnung ah Thagau Thiangtho hung tun ding a ka pauchap mi 120te haw zosia kha Jesu thawkitna hetpitu ahiu, ti in a gen a. Zia hetpitu hi Bible mun dang ah hin a la mu zel ding la hiu a, ni nunung ah hetpitu pani a tite haw kha le bang dang hilo in, Jesu thina leh thawkitna gingcha hetpitu a thi ngam ah a la pangte kha, Pathian thu chanchinpha tângkopi hangsan tak ah tângkopite kha, a chawm lam a genna dingin, gingtu ahilo hetpitu ti a gen ahiu, ti kha i vak suklat thei dan gen lam. Chun ziaziak ah chun tu'hin ama chu Pathian khut changlam ah chawisan in a um in, Pa kipat Thagau Thiangtho, Pa kipat Thagau Thiangtho hun sawlna ding thutiam chu chang in a hun sawl kha ta'n, zia chu tu ah la mu leh la het uh hi hi. A chung ah thu kigente ziak ah chun i Lalpa Jesu hi Thagau Thiangtho hun sawlna ding kiti kha ama tungtawn masang hilo in van a kaltawn nung Pa changlam ah thuneina zosia piak a um nung ah khan, Pa'n a changlam ah thuneina zosia a piak ahi nung ah khan, Pa'n thamuantu Thagau Thiangtho a la tiam kha i Lalpa Jesu hin ama a nungzuite leh gingtute kha umpi talo ding, thawmhau ding ahi ziak ua khan, ama thasâng ah umpi dingin Thagau Thiangtho hi a hun sawl suk a. Zia kha Pentecost ni ngei ah khan mit a mu thei ding leh, mit a mu thei ding leh bil a het thei dingin, langsal tak in a hung tung ahi ti kha i vak gen nuam u hi'n lang. David chu van a kal tawh puai, himaleh, chang 34na lut tawi tau a. Himaleh, ama chun, Lalpa chun ka Lalpa kiang in, 35na, la mêlmate la keng nuai ka koipiak masia, la mêlmate la keng nuai ka koipiak masia, ka changlam ah kichun, a la ti kha. David hi dan ei gen tâksa gual ah khan, a thi nung un le van a kal tawh nai puai, van a Pa changlam ah chu Lalpa Jesu hi, ti hi a gen nuam ahi. Ahileh, zia tak ah hin mi pani a gen a, Lalpa chun ka Lalpa kiang in a ti pen hi, hiti hin, vak gen chian deu le hin, phan tin, Lalpa tipa hi i Lalpa Jesu hi, hilo, Lalpa kiti a kigen masa pen hi, Yahweh Pa Pathian ahi. Zia chu, Pawtdokna bung 3 chang 14 hin, mu thei intin, keima ka hi, a um chu ka hi, keima chu ka hi, ti a kipuang zing pa Yahweh Pathian kha, khan i Lalpa Jesu kiang in, la mêlmate la keng tawdak ah la koi masia, la keng pha nuai la koi masia. Ka changlam ah kichun, a la ti ahi. Ahileh zia tak ah a thugen um zia hi, hitin vak gen tiu. I Lalpa Jesu hi, chang 25na khan, ka changlam a ti pen kha tawh zia tak hi tu'hin compare hitin u. 35na Pa changlam ah kichuk phat ah hin kisukna nei a. Chang 25na khan tatna na a sêm zo nai pua. Pathian panpina leh venbitna leh puihuaina poimaw ziakin, zia a gentu Lalpa Jesu khan ka changlam in Pa Pathian a um a ti chu. Ahileh 35na ahileh chu Pathian changlam ah kha i Lalpa Jesu a um um ah kha kisâng ahi ta. Lalpa Jesu chu ta ahi ziakin, ahileh khawvel gitlona tandok ding ah Pathian thupiak zosia kim tak a sep zawna kha Pathian chawihoina sâng pen a pia. Zia ban chun thuneina a pia, thilhitheina a pia hi. Zia chu Lalpa Jesu khut ah piak nung ahi ta. Zia nung ah chun, la mêlmate la keng pha nuai ah, la keng nuai ah la poi thiang masang in a ti pen hi. Zia kha Lalpa Jesu'n mihingte kumtuang thina kipat tandok ta himaleh, Setan thuneina khawvel ah gitlonate kha, Pathian donate bei nailo, chuleh thilphalo, sual leh mêlmate bei nailo, lungkhamna leh gitlonate bei nailo ahi ziakin, gitlona kha complete victory um nailo maw. Ahi ziakin zia masia chun ka changlam in ti chun ti la gen ahi ti hi i hetchian dingin ka vak gen inla. A tawpna pen ding ah chun Israel insung ah mi zosia sian hi, mi zosia hin he tau hen, zia Jesu ngei la khetden uh kha Pathian in ama chu Lalpa Messia in a siam tai ti in. A tawpna pen ah a thu vaithâk dingin Peter in Israelte sukkhialna hawk ma ma zing, amau'n a la ngâk lau a Messiau a hung tun kâl la ngâk la ma ma ngei kha amau khut ngei in Rom mite mang in a hetlo ziak un a la khetden u hen. Tu'hin le kisik ah Messia kiang lam ah ko hung ahi, kisikna hi amau â ding a poimaw in, a kisik ua Pathian lam ngâk hi a poimaw hi ti a thu vaithâk nung pen ahi ti kha i vak gen nop uh hi'n la. Bang e, zia tak ahi, zia tak kha hiti kha ti ti a vak gen ding comment a um de aw. Bangma feedback le um lo maw. Chuti ahile, hun sawt lona dingin chang 6 a lut zing ti ua le. A thu hung sim lang masang kha tin mipi'n vak gen dingin kisingsai tiu. Nasepte bung 2 chang 32. Jesu chu Pathian in a kaitho ta, zia chu ka leng u hin a hetpitute ka hi hi, ti ahi. Ahileh, zia tak ah hin neukhat ka vak belam nop chu, Peter hin hetpitu ahiu ti hi thuani a suklatna hi ka vak gen nuam a. Peter in ka leng u hetpitu ti hi, Apostol 11te kha tawh 120te, zia ban ah chu Judate dan ah khan, Dan bung 17, Dan lu bung 17, chang 6na khan, hetpitu chi ni a gen a, 120 hetpitu hi vaihawmna piting leh mi zosia pom tâk hetpitu hi, mi pani leh pathum hetpina hi ahileh, mi sukkhialna chung ah thi theina ding khop ah a mawnau namdek piaktu, thina ding ah gawtna petu hetpina ahi ti kha, hetchianna ding uh neukhat a vel ka vak suk thei e. Ahile ka nung ei zui unla, Nasepte bung 2 chang 32 ti le. Nasepte bung 2 chang 32. Jesu chu Pathian in a kaitho ta'n. Zia chu ka leng u hin a hetpitute ka hiu hi. Nasepte bung 2 chang 32. Jesu chu Pathian in a kaitho ta'n. Zia chu ka leng aw hin a hetpitute ka hiu hi. Nasepte bung 2 châng 32. Jesu chu Pathian in a kaitho ta'n. Zia chu ka leng aw hin a hetpitute ka hiu hi. Hi chan chun doi khop i tin. Awle, doi ta lo zia gen, genkhial genval um leh Pathian in ei ngaidam hen lang. A dik leh a pha i gendokte chu ei â ding chiat in a leh tamtak in mal ei zaw piak ta hen lang. Tu'hin hun zawna lam ah lut i tin u, i kochuam ah local vice chairman Upa Paulal in doxology ka he pua, benediction ka he pua, ama'n pha sak sak in zawna ei hung siam piak dingin, hun zawna ding un Upa Paulal ka va koi hi e. Thank you. La lopina zosia mu dingin, a min kipâk piak inla, dangka le sana phasak inle, zia chu a pha zaw e. Khawvel le sum zosia bang thaina, a Pathian chu mangthai pua'n a, kumtuang a hinna ei hiatsak hi. Pathian le mi Jesu hi. Amen.